Fel rhan o'n gwaith o gatref, mae blwyddyn 12, Ysgol Gymraeg Dyma wedi bod yn gwneud gwaith ymchwil am y GIG NHS. Sefydlodd y Cymru yn eirin bef yn y GIG ar y 5 o Orffennaf 1948. Roedd hyn yn golygu fod pawb yn gallu cael gofal a chael eu trin am ddim. Mae yna lawer o weithwyr a swyddi o fewn y GIG. Mae bob un gweithio'n galed iawn i helpu i gadw ni'n iach. Rydyn yn ddiolchgar iawn i chi gyd am eich gwaith. Dyma blwyddyn 12 yn dweud diolch. Diolch. Diolch nyrsys. Ta-ta. Diolch NHS am cadw ni'n saff. Diolch i meddygon. Diolch yn fawr fel ti'n amlwg. Diolch i parameddigion ac yr staff sydd yn gweithio i'r GIG. Diolch i chi gyd. Diolch i'r NHS. Chi'n wych. Diolch i nyrsys sy'n cadw ni'n saff pob dydd a pob nos. Diolch i bawb yn y GIG sy'n gofalu amdano ni. Daweto hael ar ryd. Diolch. Diolch i staff dig a cadw ni saff. Diolch. Diolch pawb yn NHS. Diolch NHS am helpu pobl yn sal ac yn dost. Diolch. Diolch GIG Cymru am hafio bywyd ni. Diolch NHS am y gwaith caled i wneud cadwch yn saff. Dyma Dr Alan sydd yn gweithio i'r ysbyty yn Aberystwyth. A mae'n diolch i pawb sy'n gweithio i NHS. Diolch! Diolch i'r holl nyrsys yn y GIG. Dyma yn Gwyl yn gweithio yn ysbyty Glan Gwynfi. Diolch GIG Cymru. Fi wedi ysgrifennu llun o oncl fi, pwy sydd yn parafeddyg i ambulans awyr Cymru. Diolch i gyd o staff GIG, chi yn bendigedig. Diolch yn fawr NHS. Diolch. Am NHS i paramedic helpu pobl sy'n sal ar hosbitael a'r ambulans. Diolch i'r NHS am cadw ni'n saff. Gyda'r plac ola GIG, fi'n caru chi GIG. Diolch, fi'n caru.